nō tā tātou nei faʻanahoraʻa ʻia ora nō te muri nei, muri nei. E piti tumu parau tāpeʻahia mai nā tātou. ʻA tahi roa, te parau ïa nō te marae, nō Mahaʻia tē vai nei i Papara. ʻA peʻe atu tātou iā Marc Edoz, e ʻaivānaʻa tei tuatāpapa nei te parau o te mau marae, ʻoia hoʻi ïa i teie nei vāhi. E hōʻē manihini tā tātou, mai roto mai iā Joanie Hapaitahaʻa. E vahine teie e tiʻaʻau nei te mau ʻāʻai tahito, i ʻō nei i te pū a te taʻere māʻohi. Te piti o te parau, e haere mai tātou i teie nei vāhi, te pū o te Anavaha Rau nei, nō te mātaʻitaʻiraʻa i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa tiki, mai roto mai i teie nei tiʻa, ʻoia hoʻi ʻo Tara Ikili. E aha te auraʻa o te tiki, e aha tōna faufaʻa i roto i te oraraʻa o te māʻohi, tā tātou ïa e tumu parau i teie monirē i muri nei. Nō reira, hoa mā, ʻia haʻamoʻehia, ʻia ora, i teie monirē i muri nei.